Slí na nóg. Chapel. Bhí buacail ag teacht a bhaile ón scoil inniu. Bhí sé ag teacht a bhaile ón scoil ar rothair. Bhí capal ag rith ar an máthair. Thosaigh an capal ag léim. Hit an rothair agus hit an buacail síos ar an máthair. Tá an buacail tain inis. 7 mbliana d'aois. Beidh breith lá fóil ann de dhánaig. Beidh sé 7 mbliana d'aois de dhánaig. 7 mbliana d'aois anna? Is ea. Beidh Paul 7 mbliana d'aois de dhánaig. Tuaigh daddy agus mammy rothair dó. Tuaigh siad rothair nua dó. Beidh breith lá áling ag Paul de dhánaig. Rothair. Féach ar fáil. Tá rothair aige. Nuair a tháinig daddy a bhaile a réir, bhí rothair aige do fáil. Is féidir le Paul dul timpeall an chardín ar an rothair inis. Ní féidir leis dul amach ar an máthair air. Nuair a bheidh sé mór rachaidh sé amach ar an máthair air. Síle ar rothair. Tuaigh Paul a rothair nua le híle amárach. Rachaidh sí go dtí an siopa go luath ar maidin ar an rothair. Agus an féidir le síle dul ar rothair fóil? Ó, is féidir. Beidh an spórt ag síle nuair a bheidh sí ag dul go dtí an siopa ar an rothair nua amárach. Bosca. Chail buacail bosca ar an máthair inné. Chonaic Paul an bosca nuair a bhí sé ag teacht a bhaile ón scoil. Chonaic Paul garda an sin. Thug sé an bosca don garda. Thug an garda an bosca don fócail a chailé. Tuaigh an bócail ól das de fáil amárach. Garda das. Seo rós ba bóg híle. Tá éadaí nua aici. Chail síle na héadaí nua sin nuair a bhí sí ag teacht ón siopa inné. Bhí na héadaí I Míle aici agus bhí an Míle ar a rothair. Hit an Míle den rothair. Chonaic garda an Míle, thug sé do híle é. Slí na nóg. Capal. Bhí buacail ag teacht a bhaile ón scoil inniu, bhí sé ag teacht a bhaile ón scoil ar rothair. Bhí capal ag rith ar an máthair, thosaigh an capal ag léim. Hit an rothair agus hit an buacail síos ar an máthair. Tá an buacail tain inis. Teacht, ón, rothair, máthair. 7 mbliana d'aois. Beidh breith lá fóil ann de dhánaig. Beidh sé 7 mbliana d'aois de dhánaig. 7 mbliana d'aois anna? Is ea. Beidh Paul 7 mbliana d'aois de dhánaig. Tuaigh daddy agus mammy rothair dó. Tuaigh siad rothair nua dó. Beidh breith lá álainn ag Paul de dhánaig. 7 de dhánaig tuaigh. Rothair. Féach ar fáil. Tá rothair aige. Nuair a tháinig daddy a bhaile a réir, bhí rothair aige do fáil. Is féidir le Paul dul timpeall an chardín ar an rothair inis. Ní féidir leis dul amach ar an máthair air. Nuair a bheidh sé mór rachaidh sé amach ar an máthair air. Aige, nuair, féidir, bheidh. Síle ar rothair. Tuaigh Paul a rothair nó do híle amárach. Rachaidh sí go dtí an siopa go luath ar maidin ar an rothair. Agus an féidir le síle dul ar rothair fáil? Ó, is féidir. Beidh an spórt ag síle nuair a bheidh sí ag dul go dtí an siopa ar an rothair nua amárach. Amárach. Bosca. Chail buacail bosca ar an máthair inné. Chonaic Paul an bosca nuair a bhí sé ag teacht a bhaile ón scoil. Chonaic Paul garda an sin.
Thug sé an boscad an garda. Thug an garda an boscad an bhócail a chaile. Tuaigh an bócail óil deas de fáil amárach. Chail, chonaigh, garda, bhócail, charda. Garda deas. Seo rós ba bóg híle. Tá éadaí nua aici. Chail síle na héadaí nua sin nuair a bhí sí ag teacht an siobané. Bhí na héadaí an Míle aici agus bhí an Míle ar a rár. Hite an Míle den rathair. Conaigh garda an Míle, thug sé do híle é. Éadaí, héadaí, aici, Míle, den.